kita baca kitab Al-Quran, menggunakan irama menyenangkan. Baca Quranmu, pahami isinya, amalkan dalam kehidupan. Baca Quranmu, pahami isinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alhamdulillah pemirsa pecinta Al-Quran dimanapun Anda berada. Sekarang kita akan memulai pembelajaran tilawati. Kita awali dengan membaca Ummul Kitab bersama dan kita awali dengan doa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma aftah lana hikmatak wanshur alaina rahmatak min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Pemirsa yang dirahmati Allah, pecinta Al-Quran dimanapun Anda berada, kita akan melanjutkan pada sesi kali ini, yaitu pembelajaran tilawati jilid 6 halaman 34. Pada halaman ini ada pelajaran yaitu litats 2 dan dilanjutkan ke halaman 35, lan nada'wa liar 2. Kemudian halaman berikutnya 36, liya berua, wana berua. Pada 5 kalimat ini hati-hati ketika wasol dibaca pendek dan ketika wakof dibaca sukun. Baik, akan kami bacakan. Dimulai dari surah Ar-Ra'd ayat 30. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatlu alaihimul ladzi awhayna ilaika wa hum yakfuruna birrahman. Qul huwa rabbi la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab.
yang kedua, ini cara membaca yang kedua adalah dibaca sukun pada kata dibaca wakof pada kata litasluwa, maka kata tersebut ketika dibaca wakof menjadi litaslu. Kami bacakan. Kadzalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatlu alaihimul ladzi auhayna ilaika wa hum yakfuruna birrahman qul huwa rabbi la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab. Untuk ayat berikutnya itu cara membacanya sama, ada dua cara membacanya, dibaca wasot dan dibaca wakof. Lan nad'uwan, hati-hati ketika dibaca wasot, wanya dibaca pendek. Ketika dibaca wakof atau berhenti, wawunya dibaca sukun. Ada pada surah Al-Kahfi ayat 14. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idzan syatata. Baik, kami bacakan waqaf pada kalimat lan nad'u. Wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idzan syatata. Dilanjutkan ke surah berikutnya yaitu surah Ar-Rum ayat 39. Liar buah, hati-hati jika dibaca wasal, wanya dibaca pendek. Jika dibaca wakof, wawunya dibaca sukun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma min zakatin
Kita baca waqaf di pada kalimat yarbu. Wa ma ataitum maaf, kami ulang. Wa ma ataitum min ribal yarbu wa fi amwalin nasi fala yarbu indallah wa ma ataitum min zakatin turiduna wajhallahi faulaika humul mud'ifun. Lanjutkan, masih pelajaran yang sama, yaitu kalimat atau kata liya kedua. Hati-hati dibaca pendek ketika wasol, dibaca panjang satu alif ketika waqaf. Ada pada surah Muhammad ayat 4. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza laqitumul ladzina kafaru fadharbar riqab hatta أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم walakin liyabluwa ba'dakum biba'd. Kemudian kalau kita ulang dari kalimat sebelumnya, yaitu dari dzalika, berarti di kata liyabluwa maka maunya dibaca sukun. Kita baca dari dzalika. Dzalika walau yasha'ullahu lantasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum biba'd walladzina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum. Lanjutkan ke pelajaran berikutnya, ya masih sama nih. Wana berdua, hati-hati dibaca pendek ketika wasal, dibaca panjang ketika waqaf. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Kalau berhenti di kalimat atau kata wa nabluwa maka dibaca sukun wa nablu. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنكُمْ
والصابرين ونبلو أخباركم. Baik, kita akan melanjutkan ke pelajaran yang baru. Ini ada kalimat al-dhununa, ya, kata al-dhununa ar-rasula as-sabila. Hati-hati, al-dhununa na dibaca pendek ketika wasal dan dibaca panjang ketika waqaf. Ar-rasula lanya dibaca pendek ketika wasal, dibaca panjang satu alif ketika waqaf. As-sabila lanya dibaca pendek ketika wasal dan dibaca panjang satu alif ketika waqaf. Baik, kita akan membaca buku tilawati jilid 6 halaman 36. Akan kita mulai dari surah Al-Ahzab ayat ke-10 sampai ke-11. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Irja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa irzaghatil absar wa balaghatil qulub. Kami ulang. Wa min asfala minkum wa irzaghatil absar wa balaghatil qulub hanajir wa tazunnuna billahi dhununa hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan syadida. Kita baca waqaf pada kalimat al-dhununa. Kita ibtidak dari wa balaghatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi dhununa hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan syadida. Baik, kita lanjutkan ke pelajaran berikutnya, yaitu Ar-Rasul. Ada pada surah Al-Ahzab ayat 66. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabila. Lanjut ke pelajaran berikutnya, yaitu as-sabila. Dibaca pendek ketika wasal, dibaca waqaf, dibaca panjang ketika waqaf. Surah Al-Ahzab ayat dimulai dari ayat 67. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Baik, kita akan lanjutkan pada sesi berikutnya. Shadaqallahul azim. Baik, kita akhiri pembelajaran pada kesempatan kali ini dengan membaca tasbihah bersama. Shadaqallahul azim. Dan kita tutup dengan doa senandung Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatai ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.